Pak Hendra, Nak, iyaro sekarang kita adalah suami. Kepanjanganna tu suami adalah surga abadi untuk istri. Suami itu adalah surga abadi untuk istri. Iya tosi istri, aga kepanjanganna? Istana tempat istirahat untuk suami. Istana tempat istirahat untuk suami. Jadi idi benewe, idi makkunraie, iya ko engkai lakketta aja muterri mattamussu. Engkai lakketta haruski banyak senyum. Engkai lakketta haruski tappakario-rio. Rigangkanna litaskunu ilaiha. Apa ayat itu makkedai wanita itu dijadikan sebagai litaskunu ilaiha, penyejuk hati bagi seorang suami. Tapi idi to lakkai harus tokki mengerti. Aja takkibbu aga-aga wedding itu rimannanna beneta. Contoh, contoh, loki makkandang wenni-wenni tatti 12 pinappa lisu, kan mannanna metto benewe. Tapi insya Allah Pak Hendra, apakah dia tugas pulang tengah malam itu tidak jadi masalah. Bukan itu yang menjadi masalah. Maka di gurutta, sikanja'na, aja jolo makkarawa narekko de patemma'i jolo mubaca lima juz. Patemma'i jolo mubaca lima juzna. Nappa mubaca la ilaha illallah akka 100. Nappa mubaca salawa akka 100. Ada teman saya, Pak, sibakku, botting baru, makkeda, "Pak Ustaz, 10 doang wapala sebelum bottinga." Wettunna malam pertama, Pak Ustaz, aja makkeda 10 doang, bismillah lagi, cedde wallupai bacai. Tapi iya pale nakko de tulle baca ero malampe manengnge, makkeda Nabitta, namo iya nabawa tabaca, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana." Bapak Ibu sekalian yang hadir, sijinna lakketta makkunraie sijitta to. Pak Hendra, sijinna beneta sijitta to. Nonno'i garetta'na botting aranewe. Nonno'i garetta'na Pak Hendra, narekko de nahargaiwi sijinna benena. Nonnoti garetta'na Ibu Bayangkari Handayani. Nonnoti cantikna, maksud saya. Nonnoti cantikna makkunraie. Nonno'i cantikna botting makkunraie. Kurangi cantikna botting makkunraie. Iyako de nahargaiwi sijinna lakkenna. Makanya, upayakangngi tapappada-padai tomatoatta sibawa matuatta. Nasaba biasa engka arone, iyako bapakna engka pole, nalliang pelo kaminang masulie. Iyako matuanna engka pole, paling ico nalliangngi taddo sebbu sibukku. Aja. Yang kedua, maderri to engka makkunrai, iyako ma'na engka pole, maka kanja batena madai. Aga melo tanre, Ma? Welliangngi ga iti unasu palakkorangngi, Ma? Aga melo tinu, Ma? Ome, Ma, upessa-pessaki. Okko kitu idi makkeda makanja itu dang, Ma. Okko kitu mabbenni, Ma, kamara utamai, Ma. Meloki ga lisu, Ma? Walengngi matu bunga-bunga kaminang makessingnge. Kessing paga narekko ma'na engka. Tapi ko matuanna engka pole, nappa iyaro motona nangkalinga, masula pappa ri tappana. Kessiro tomatoammu pole lanrang, bawa beppa taccedde, yalengngi duita 2 juta lisu, aja. Usahakan idi pappada-padai. Sijinna lakketta, sijitta to. Sijinna baineta, sijitta to. Makkunrai gampang ko mettama suruga. Jaga sholatta, jaga dirita, jaga harta suami, dan engkalingai bacana lakketta selama itu dalam kebaikan. Makkeda gurutta, iyapa nawedding botting aronewe, ko nulle maccangngeri akkapitu dapurengnge. Alhamdulillah, Pak Hendra sudah punya pekerjaan yang layak, bisa menghidupi istrinya dan keluarganya. Makkeda gurutta, iyapa nawedding botting aronewe, ko nulle maccangngeri akkapitu dapurengnge. Bettuanna ada, idi aronewe haruski passadia aju, kaju, waju, aju-aju. Pada isseng Pak Hendra makkeda dua pistolna, tapi meka aju missengngi makkeda maga matadda mogi ri jolo limatta ya. Patettungi na. Oh, insya Allah matadda mogi ta aju-ajunna. Bapak Ibu sekalian hadir. Rigangkanna makkeda Nabitta, makkunrai kanja'e. Macca panguju Allah, macca duppai to pole. Iyendi ko mejjokka lakketta lo majjama, tabaui limanna nappa tabacang salamun qaulan mir rabbir rahim. Supaya salama'i lakketta ri jama-jamanna, supaya tidak tergoda juga dengan wanita lain. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Iya mato tibaca, Bu, narekko engka bali bola paddiwattang, malaki wae sikaca nappai tibacangi pinungengngi. Makkunrai kanja'e, ko engka lakketta pole majjama, engka beppa na ba, engka duina ba, alai die, alai beppae, nappa cium tangannya baru bacakan, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Iyanatu ndi sima'na pabbarassangnge, iyako itu mubaca de'pa baja cappu iyatu die, na engka sipole. Makkunrai kanja'e, Kanja apa tu ko engkai lakkai pole majjama, itanaini, apa mega to baine. Engka malapor, "Pak Ustaz, iye beneku pole ka majjama, makaladde ga pakkutanana, nacoco wartawangnge." Nigi to mugandai, nigi to musibawang. Telpon ko de makkai, lo WA ko de malas, lo messenger ko de makkai. Weh, apa sami jolo lakketta, tudang turu pusana nappa tatanai. Nyameng paga tu ko engka baine, engka lakkena pole majjama. Bapakna, nulle kapang malupuki, aga melo tanre, iyaga manasue, iyaga mamatae. Bapakna, aga melo tinung, iya cakke'e, iyaga mapellae. Bapakna, matakko-takkoki kapang. Oh, mepessa-pessa bitita, napa makkelo-kelo? Macam ki makkelo di? Insyaallah. Pessa-pessa ki bitina Pak Hendra, napa makkelo-kelo? Aga iyaro Pak Ustaz? Salatullah, salamullah, bitina ipessa langi makeddo. Supaya romantis. Bapak Ibu saudara hadir.